Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer am Kader vun Hashtag 25 Joer déi éischt Generatioun mat Äerch duerch. A wëllkomm bei Folg Nummer 17. Sou, mir si jo scho bal zum Schluss. Elo mat deem ee Schlëssel, wou mer lescht Kéiers fonnt hunn, wou mer gemengt hunn, mir missten den Trainer fannen, war et awer e Froenzeecheschlëssel, konnte mer hei an d'Arena eragoen. An dem Pyro seng Arena ass e bësse speziell. An zwar, wéi der et grad gelies hutt, kréie mer Quizfroen. Wa mer eis elo richteg äntweren, da geet d'Barrière erop, esou wéi et do erkläert ginn ass. Wa mer falsch äntweren, hu mer e Kampf. Fänke mer dann einfach mol un. Raupi zu Smetbo? Natierlech net, Raupi entwéckelt sech zu Safran an duerno Safran zu Smetbo. Logesch, oder? Jo. Wéi falsch? Wéi? A wat fir enger Welt? Ok, ok, sorry, mä mäi Feeler. Obwuel ech der Opfaassung sinn, jo, dass. Jo, ma egal. Da maache mer eis wéinst dann den Trainer. Dat ass hallef sou wëll. Setze mer Schaufler. Wéi gesot, gewéinlecherweis hunn d'Traineren alleguerten hei an der Arena Feier-Pokémon, vue que dass de Pyro jo Feier-Arena-Leiter ass. Wat hu mer hei elo? De Vulpix och erëm. Na, ne, komm, einfach erëm weider Schaufler. Problem ass, mir hunn ze wéineg vun deem Schaufler. Mee bon, mir wäerten och net souvill kämpfen. Dat dote war elo en Ausnamefall, well déi Fro e bëssen, naja, awer wéi gesot, de Raupi entwéckelt sech wuel schlussendlech zu engem Smetbo, mee de Raupi entwéckelt sech zu engem Safran an duerno Safran zu engem Smetbo. Déi Fro, déi war awer e bësse falsch gestallt. Oh cool, eisen Digdri kënnt op Level 36. An Dieb huet sech erginn. Voilà, elo ass d'Barrière erop. Nee? Dach. Voilà, dann... Ok, dee mécht näischt. Ah jo, de Schutz, dee mer nach dobannen haten. Kucke mer hei no der zweeter Fro. Ok, wéini kënnt dann d'Fro? Nee. Jo, pff, jo, drécke mer einfach mol jo. Ok, nächste Kampf. Wéi gesot, et muss een och net kämpfen, et ass awer déi XP-Punkten kommen awer net schlecht dem Digri. Ech fäerte just ganz, dass mer den nächste Kampf net méi wäerte maachen. Ah, okay, et ass awer dat geschitt. Wat kënne mer elo nach benotzen? An Turtok. Et war awer u sech net dat geplangt. Jo, vue que dass den Digri fort ass, ech géif soen, mir maachen se alleguerten einfach elo mam Turtok a fäerdeg. Esou, Turtok ass souwisou Waasser, dat heescht einfach Aquaknarre a schonn sinn se fort. Und en plus ass Turtok Level 47. Esou, et geet zimlech rasant virun. Sech war awer de Plang hei den Digdi ze trainéieren. Voilà, nach eng Kéier Aquaknarren ass Avocano och fort. An da hu mer eise Kampf gewonn. Voilà. Ah cool, Level 48. Hu mer de Streber besiegt. Bon, vue que dass dann Digdri kampfonfäeg ass, géif ech soen, beäntwerte mer einfach d'Froen elo richteg a fäerdeg. Wéi gesot, u sech war de Plang fir de Digdri ze trainéieren. Wat ass dann elo hei d'Fro? Ne, en entwéckelt sech jo soss zweemol. Quapsel, Kauputzi a Quappo. Richteg, tiptop. Da kënne mer weidergoen ouni e Kampf. An déi nächst Fro. Nee. Dat ass just ëmgedréint, Buedem ass géint Donner effektiv, an net Donner géint Buedem. An déi nächst. Der kënnt roueg matroden, also ech loossen Iech genuch Zäit. Der kënnt roueg hei liesen an duerno an de Kommentarer duerno selwer schreiwen, wat Där gemengt hat. Ënnerscheeden sech zwee gläich Pokémon mat gläichem Level? Ech soe jo. Wat sot där alleguerten? An richteg, et ass jo. Wéi gesot, et ass egal wat fir Level, also se kënnen allebéid d'selwechte Pokémon, selwechte Level sinn, mee awer ganz aner Wäerter hunn, ganz aneschters opgezu gi sinn. Wéi gesot, wat hu mer elo als Fro? Also, ass TM 28 déi Frosch, Froschattacke? Nee, et ass Schaufler. TM 28, wann ech net, wann ech net falsch leien, misst Schaufler sinn. Dat ass mat eng vun deene bekanntsten TMen. Äh, si mer hei schonn direkt beim Pyro. Dat ass awer elo méi féx gaangen, als wat ech geduecht hunn. Et ass schued, dass, wéi gesot, Digdri verstuerwen ass, mee jo, elo nach eng Kéier zeréck an de Pokémon Center hat ech awer och elo net méi wëlles. Wéi gesot, elo si mer hei, mir si scho genervt vum Pyro, well se einfach d'Arena zoumécht an da muss de eriwwer Schlëssel kopen an an an. Dowéinst da maache mer en elo einfach an enger Rëtsch. Safokano hu mer jo schonn bal duerch. Just nach eng Kéier eng Attack, huele mer einfach mol Tackle. Wéi gesot, Aquaknarre hu mer och net sou oft. Ponyta. Nee, setze mer och elo einfach Aquaknarre géint den Ponyta an. Soll och direkt fort sinn. Oh, och net. Oh. Ah, gëtt säi mat nach Supertrank. Ma dann ass et elo wou e fort ass. Voilà. Dann, äh, wat hu mer elo? Galoppa, okay. Nee, natierlech net. Dann mer weider beim Turtok. An dem Galoppa gi mer och mol e bësse Waasser. Routenschlag, ma mer nach eng Kéier. Aquaknarr a fort ass en. Ja, eise leschte Pokémon kënnt dann elo. Misst dann Arkani sinn, voilà. Do hu mer en dann. Nee. Arkani. Spirit hei vum Arkani gesäit nach richteg cool aus. Wien dann einfach esou do steet. Brüller, ne, dat bréngt souwisou bei eis näischt am Kampf. An, oh, den ass, ass awer net schlecht. Setze mer elo nach bis an dat misst et da gewiescht sinn. Tiptop. Voilà. Mir hu Pyro grad besiegt. An domadder krute mer dann de Vulkanorden. Steigt bei eis Spezialfähigkeete vun eise Pokémon an da kréie mer nach e Geschenk. An dat ass. Ah! Wéi? Hä? Dat hunn ech do elo eppes falsch verstanen oder wat? Schaffe Platz. Ah nee, ah. Jo, ech priederechen Äech dat sou oft vir an ech selwer hale mech awer ni drun. Ja, eis Box ass ëmmer hei limitéiert, dat heescht wann se mol voll ass, kënne mer näischt méi mathuelen. Hu mer einfach emol d'Protein ewech ginn an dann kréie mer endlech eis Spezialattack. Voilà, TM 38, Feierstuerm. Ok, eng Feierattack wou Vultaxo a Ponyta predestinéiert sinn dofir. Voilà, dann jo, hu mer elo eise siwenten Orden. Gutt, ech weess elo net wat ech nach groussaarteg hei soen, ausser dass mer dat richteg Spaass gemaach huet. Also dem Pyro seng Arena mécht Spaass, mee ah jo. Jo, jo, där hutt et Iech elo grad bestëmmt bemierkt, he? D'Bild ass op eemol e bësse méi pastell eriwwer gaangen. Dat ass well de Programm sech leider opgehaangen huet, mat deem ech deen ale Filter nei maachen op wéi haut eng op der Tëlee géif ausgesinn. Dowéinster sorry, dat konnt ech leider net méi réckgängeg maachen. Mee loosse mer eis net dovunner ofhalen, dat ass just eng kleng Niewesächlechkeet. Elo maache mer hei eppes, an zwar, ech hat Iech scho mol eng Kéier ugeschwat wéinst de Fossilen, dass mer mol eng Kéier eng aner Kéier dat géife maachen, an dat ass elo de Moment. Mir ginn eis elo eisen Domfossil sichen. Ah jo, kloer, mir kënne jo näischt droen. Dat heescht, elo geheie mer mol eng Kéier alles ewech, wat mer esou ze vill bei eis hunn. Wéi gesot, haaptsächlech alles wat Eisen, Kalzium, Carbon, Topfschutz an esou Saachen, déi hale mer léiwer. Mee awer elo TMen, dat ass eppes wat mer guer net benotzen. Ups, sinn ech widder komm. TMen, wat kënne mer nach ewech ginn? Jo, d'Sonderwam, hei deen, d'Sondermask kéinte mer ewech ginn, mee huele mer einfach mol d'TM ewech. Den Fragezeichen, ah schonn erëm. Jo emmer oppassen, soubal der iech ze séier vertippt, dann hutt der dat éischt am Déngen erausgekuckt. Wéi gesot hei nach de Froenzeechenöffner, wou mer dem Pyro seng Arena opgespaart hunn, erof, dat brauche mer jo och net méi. An nach geheie mer nach d'PM 38 erof, dann misst et u sech ok sinn. Da kënne mer jo elo eisen Domfossil huelen, dee mer jo, wat war et, an der drëtter oder véierter Episode virun, also an der Mond, am Moundbierg fir Richtung Asuria City, do hat, si mer jo op Team Rocket begéint, déi mer jo besiegt hunn. A kuerz virdrunner, also kuerz duerno war jo en, wéi heescht dat scho méi, e Forscher a mat zwee Fossillen. An voilà, no engem Kampf sot en eis, hei ech ginn der gären ee Fossil of, awer just een. An do hate mer eis jo awer fir den Domfossil entscheet. Wat steet hei? Labor, voilà, dat ass u sech dat doten hei. D'Schëld ass e bëssen ewech vum Gebai, mee dat ass hei, hei si mer am Pokémon Labor. Ok. Dokter Fuji. Ob et de selwechten Dokter Fuji ass wéi Pokémon Clubhouse? Heescht den och net Mister Fuji? Hm, misst ee mol kucken. Pokémon Labor, ok, da misst et hei sinn. Wat seet den Här eis? Sicht no Ponita. Ah nee, dat dréit sech ëm dat net. An hien? Ah maja, hei ass en dann. Natierlech hunn ech een Domfossil. Ja, vum Kabuto. Dat heescht, wann si fäerdeg sinn, kréie mer Kabuto. Jo, natierlech. Ok, et wäert eng Zäitche laang daueren. An der, an der Reegel misst et, ech weess net, e Kampf gewiescht sinn oder einfach an en anert Duerf fléien an erëm zeréckgeflu kommen, misst et sinn. Mee voilà, ech si mer net méi sécher. Dowéinst loosse mer en. Ech géif einfach soen, mär ginn en herno méi spéit sichen. A mär kruten eng TM 35, wou hie gesot huet, Tak, tak, komesch Saache geschéien. Ech huele mol un, wäert Metronom sinn, dat Tak, tak a komesch Saache geschéien. Wéi gesot, Metronom ass mengt ech déi eenzeg Attack, wou ech esou direkt kennen, wou wierklech aussergewéinlech ass. Du weess ni, wat s de kriss. Dat ass wéi Roulette. Eng Kéier kriss de eppes Guddes, eng Kéier kriss de eppes Falsches. Mee dat ass awer witzeg, wann s de mol eng Kéier, respektiv wann där iech ënnerteneen kennt oder esou an där wëllt mol eng Kéier kämpfen, maacht mol eng Kéier Kampf, zwee Pokémon géintenee mat Metronom. Jo, elo si mer dann jo dann eraus. Wat kann ech iech hei nach soen? Jo, an déi Richtung wou ech elo hei grad esou kucken, duerch d'Mier, ass dohannen nach eng Insel, déi heescht dann Wann ech net ieren, op Däitsch Seeschauminsel, do kritt der ee vun deene legendären 3. An hei dat Op an Of, dat ass och eppes ganz Spezielles, mee dat weisen ech iech. Iergendzwanch deemnächst, wéi gesot. Kucke mer mol eng Kéier, wat mer vu Pokémon dobäi hunn. Ok, hm, da surfe mer zeréck, géif ech mol unhuelen. Musse mer soss, wat fir Pokémon hate mer Surfer bäibruet? Ech gi soe Rel, nee Turtok scho guer net, Relaxo hat, nee Stärke, Stärke, nee mer hate mengt ech dem Lapras Surfer bäibruecht, oh Gott. Jo, da gi mer elo zeréck an de Pokécenter an gesitt der, déi ass elo zou, vue que dass mer dee Fragezeichen net bei eis hunn. Mee jo, dann bleift eis just zwou Méiglechkeeten, entweder mer huelen elo eise Lapras, well mer schonn musse bis op de Computer kommen, huelen eise Lapras an da surfe mer erëm zeréck bei eis op Alabastia, oder Wat, wien huele mer elo emol ewech? Ha, wee kéinte mer u sech ewechhuelen vun eisem Team? Komm mir huelen einfach de Slimer. Ja, ech géif soen, de Slimer huele mer einfach mol ewech. Obwuel en zwar méi héich ass als déi aner, hu mer awer an der leschter Episode de Slimog gefaangen op Level 40. An dann huele mer elo einfach den, ech gi soen, komm mir huelen den Oder mat. An zwar mir huelen d'Taupsi mat, well d'Taupsi hu mer hir Fléie bäibruet. Da kënne mer u sech direkt an Vertania City fléien. Den Déngen ass jo nämlech, eis feelt nëmmen nach een eenzegen Orden. Jo, an dee fënnt sech dann a Vertania City. Dat heescht, da maache mer elo, gi mer erof bei den Taubsi an da setze mer Fléien an. Alabastia, komm, Vertania City, voilà, an da fléie mer elo dohinner. Wéi gesot, stellt Iech all Kéiers dobäi vir, déi Animatioun, e klenge Villchen, deen eis grousse Badett einfach hin a hier flitt. Jo, elo si mer hei, kënne mer erëm Taubsi zeréckginn, well mär stierzen eis och direkt an den Arenakampf eran, fir de leschten Uerden ze hunn. Esou dass mer u sech bal gezwonge sinn hei den Taubsi erëm ewech ze purren, well mer en op Level 16 just hunn. An da géif ech soen, huele mer eise Slimeock vu Level 40 mat. Voilà. Jo, Heele brauche mer u sech net. Da kënne mer u sech direkt hei uewen bei d'Arena goen. Kënnt Iech erënneren an der, ah ech weess net, zweeter Episod, zweeter Episod misst et gewiescht sinn, do den Här deen nach ëmmer do steet an eis de Wee blockéiert, dee stung u sech bei der Dier an e sot, ah et ass keen Arenaleeder do. An elo, wat seet en eis? En ass zeréck, voilà. Schwätze mer mol eng Kéier mat him. Hey wat Champion? Ech kennen d'Identitéit vum Arenaleader vu Bertania City. Allem Arenaleiter der gefährlichste. Ok, dat heescht dann ent gefährlechst an entweder de stäerksten oder oder keng Ahnung. Sinn ech mol gespaant. Wéi gesot, oh Slimer hu mer awer net geheelt. Dat ass net gutt dat. Komm mer tauschen einfach mol géint den Turtok. Turtok ass nämlech eise stäerksten a vue que dass hei jo souwisou Buedenattacke benotzt ginn, si mär kloer am Virdeel. Gutt, hei déi, ech weess déi Trainer musse mer net maachen. Wann ech net ieren, musse mer soss zwee Traineren hei maachen fir bis beim Arenaleader ze kommen. Si mer awer däers och elo net sécher. Huele mer mol eng Kéier deen doten Trainer hei an dann gesi mer mol weider. Ech loossen dat och e bësse méi séier virunner goen, well all ze vill Zäit bleift eis net. Zack, Aquaknarre fort ass en. Gesitt der, dat ass de Virdeel ëmmer wann ee Waasser-Pokémon hëlt, da kann ee Steen, Bueden, vill Saachen einfach esou zack fort sinn se. Genau, an do ass deen Trainer. Voilà, ech mengen, wann ech net elo ieren, misste mer u sech deen Trainer maachen, fir kënnen den Tour hannen, also elo hei iwwer déi Felder ze maachen. An da komme mer eriwwer bei den Arenaleader, oder komme mer och esou scho bei en? Si mer däers elo net wierklech sécher. Nee, dat ass deen doten. Ah, voilà. Ok. Nee, mär kënnen näischt maachen, ausser zeréckgoen. Et ass awer esou, wéi ech scho gesot hunn, mer mussen ënne luussen, fir datt hien erofgetrëppelt kënnt, fir datt mär dann uewe lanescht derduerch kënne goen. Dat heescht erëm heihinner erop. Ok, nach e bëssen, voilà. Elo kënnt en da bei eis erof an elo kënne mer hannert him dann eben de Gang erduerch goen. Jo, wann ech net ieren, misst direkt den Arenaleader kommen. Eventuell vläit nach een Trainer, mee ech gleewe kaum. Wann ech net ieren, misst et dat gewiescht sinn. Wéi gesot, och bei mär leien et schonn 20 Joer hier. Ah, Mascholo. Dann den och séier fort. Si just erstaunt, e sot dach Bueden. Das, jo. Ech consideréieren éischter méi Kampf als Bueden. An nach eng Kéier Maschock. Schued. Wär cool elo gewiescht wann d'Sarma scho mol gewaart hätt. Nach eng Kéier Deckel erfordersen. Voilà, domadder hu mer hei de Schwarzgurt da besiegt an da kënne mer u sech dee Wee erëm goen, wou mer virdrunner waren, respektiv dréine mer eis dee Wee bis dohinner. Dat ass ëmmer sou cool gemaach, all Kéiers déi kleng Features an deenen Arenaen. Stellt Iech dat vir an der Realitéit. Also ech kann Iech soen, wa mer esou eng Arena an der Realitéit hätten, da misst ee vun Iech se fir mech maache goen, well et wier mer esou doudschlecht. Voilà, hei hu mer en. Hä? Giovanni? Ok. Den Giovanni ass also eisen Arenaleader hei vun der Aatem Uerden. Cool. An e wëll gär eng Revanche vun eis. Maja, dann ass dat jo déi drëtt Kéier wou mer géint de Giovanni kämpfen. Ok, mol kucken wéi wäit en sech dann entwéckelt huet. Rion 45, ech weess elo net méi wéi vill e bei der Silpco hat. Mee bon, Aquaknarr an e misst direkt fort sinn. Genau. Wat kënnt denn elo? Ah jo, säin Digdri. Do och Aquaknarre. Ah, oh, dat ass zimlech robust säin Digdri. Maache mer einfach mol en Tackle. Dat misst dann duergoen. Voilà. Nidoqueen. Nee. Kann ja probéieren Nidoqueen mam Turtok. Okay, Biss hëlt net esou vill. Oh, Body Slam, dat ass dann hoffentlech gi mer net paralyséiert. Wat mécht, wéivill hëlt Tackle? Okay, Tackle hëlt guer näischt méi ewech. Ah voilà, elo si mer paralyséiert. Dat maache mer elo Aquaknarre. Ass schonn erëm Body Slam. Volltreffer. Voilà. Oh cool, Turtok kritt Level 50. Dat kënnt elo, ok, Nidoqueen, King, pardon, Nidoking, do och selwecht Aquaknarre a fort ass en. Ech zeie seng Hornattacke, ah voilà. Ah, bal fort, bal fort. Megablock bréngt näischt. Voilà. Also de Giovanni geet bei der drëtter Kéier jo richteg fix. Ok, säi leschte Pokémon, säi Rizeros, dat ass dann säi geféierlechsten. Hornbohrer, oh Mann, ech menge mir sinn tot. Ja, K.O.-Treffer, hat ee bal geduecht. Hornbohrer, dat ass wierklech. Wat huele mer elo? Komm mir huele mol eng Kéier eis Nidoqueen. Ech weess jo, Nidoqueen, dat ass dat robustst vun all deenen déi mer hunn. An da probéiere mer hien och mol eng Kéier. Na wat, mir hunn och nach e Beleber, wann ech net ieren. Effektiv, da kënne mer dee jo dem Turtok einfach mol ginn. Falls Nidoqueen et awer net géif packen, kéinte mer einfach Turtok op den Terrain ruffen, Aquaknarr a fort fäert an de Rizeros. Oh, Geofissur! Haha, dat gëtt da witzeg. Geofissur ass och u sech e K.O.-Treffer, déi mëss de eemol a fäerdeg war et. Mee déi hues de awer och nëmme 5 mol, wou s de se kanns benotzen. Wann ech net ieren, 5 mol, jo. Ah, mär probéieren et einfach elo ganz domm, voilà. Mär kruten elo vergëft. An elo gräife mer en einfach ganz normal un. Kucke mer wéi wäit mer dat kënne bréngen. Wéi gesot, wäert elo e bësse laang daueren. Zemools well mer him all Kéiers just esou e bëssen ewechzéien an de Rescht duerch de Gëft ewechgezu gëtt. Mee voilà, soulaang Rizeros keng aner Attacke benotzt ausser Geofissur, kënne mer roueg dat weider maachen. Wéi gesot, déi Levelen déi kann Nidoqueen gutt gebrauchen, also déi Levelen, déi XP'en. Et wäert just e bësse brauchen, wéi gesot. Ah, huet zwar och nach Megablock. Dat heescht, dat huet och nach. Dack, gesitt der, dat huet elo guer näischt ewechgeholl wéinst dem Megablock. Ah. Ja, dat gëtt elo e laange Kampf. Soulaang hie seng Strategie net ëmännert an eis mat eppes aneschtes ugräift, kënne mer roueg esou bleiwe mat mat eiser Tackel. Vergëft ass e jo, dat heescht lues a lues verléiert en egal wéi KP. Dauert just ëmmer laang bis mer endlech hei fäerdeg sinn. Wéi gesot, der gesitt et jo grad, hien ass jo scho beim Orange vergëft, mir sinn nach ëmmer bei 98, 98. Dat wat eis elo hei am schlëmmste kéint geschéien, dat wär, dass wa mir elo d'Attack auswielen an hien kënnt mat Geofissur an da klappt et. Voilà. Mee et klappt net. Dat heescht, mir bleiwe weiderhi bei eiser Taktik, einfach ugräife mat Tackle, Krazer, hien ass souwisou vergëft. Wéi gesot, ech fannen et schued, ech hätt iech gären hei Geofissur gewisen, wéi d'Animatioun ausgesäit, mee voilà, geschitt einfach net a mär hunn e gläich besiegt. Dat ass normalerweis déi lescht Attack. An, nee, ok, dann elo duerch de Gëft. Voilà. Top, eis Nidoqueen wat 20 Level manner war als de Rizeros huet e besiegt an dat duerch einfach strategescht Kämpfen. Wéi gesot dat mee selwecht och scho wéi deemools bei eisem, wéi war et do, eise Rival. Et ass zäitintensiv, wéi gesot, där muss, de Kampf geet méi laang, et ass dowéinst, ech evitéieren ëmmer esou eppes. Ech weisen iech et ëmmer just, well dass der et och kënnt gesinn, net dass der mengt, dass wierklech just déi stäerk Pokémon gewannen. Nee, dat ass schonn d'Kombinatioun vun den Attacken a vum Pokémon. Tja, hien nach Arenaleiter war. Ok, hien huet also Geofissur erschaaft wéi en hei Arenaleiter nach war. Also en ass et jo u sech nach ëmmer, mee von nun an widme ich mein Leben dem Studium. Ok, cool. Esou wéi et schéngt hu mer dann Giovanni vum Team Rocket dozou beweegt Team Rocket opzeléisen an eben sech um d'Studien ze bekëmmere fir Pokémon. Dat ass cool. Dat heescht mir hunn him u sech net gehollef, mee him awer en anere Wee gewisen. Mee jo, elo däerf ee just net vergiessen, wat mär duerch dee Kampf krut hunn. Mär hunn u sech den aachten Arena-Orden, den aachten, dat heescht jo, ech weess elo guer net wat maachen, ech weess et net. Mir kéinten u sech elo schonn an d'Liga goen. Komm ech sprangen einfach emol erof. Ech géif soen, komm mir kucke mol eng Kéier eis Arena-Orden. Do hu mer jo eent vum Rocco, zwee vum Misty, 3 vum Déngen. Wéi gesot, mir hu se alleguerten. Ech ech weess guer net wat soen. Ech sinn wow. Mir hunn endlech alleguerten Arena-Uerde gepackt a gi mer einfach Ah, ok. Jo, da war et dat u sech scho fir haut. Ech hoffen, der Iech huet et gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like. Vergiesst eis och net ze abonéieren, fir keng Folg ze verpassen, zumools well mer jo just virun der Rentrée vun der Siegestraße sinn. Bis dohinner, Ciao!